Sufyan Suri. Tanyoe na tadeungoe-deungoe mungken nama Sufyan Suri. Sufyan Suri gobnyan tinggai keu di Mesir watée nyan. I ateueh rumoh gobnyan, i ateueh kama, karena idéh di Arab nyan rumoh meutingkat-tingkat. Apartemen. Mambarojih bangunan meunan-meunan. I miyueb Sufyan Suri. Di ateueh awak Yahudi. Awak Yahudi nyang hana itamong Islam. Untuk rumoh i ateueh, untuk kama ateueh disewa lé Yahudi beserta keluarga. Rupanya, hai aneuk meutuah, putra na ni bak pipa, meunyo tanyoe kheun nyang pipa, pipa kloset, pipa kama manoe Yahudi boco. Hasan Basri han neupeugah, han geutugur Yahudi tinggai i ateueh. Bék kaplé ie le-le that, nyoe ka banjir lam kama lôn. Han geupeugah, neuiem droe, kan iya geuh. Oh iya geuh nyang keupala preman. That jai aneuk buah geuh, aneuk murit geuh meulimpah jak. Tapi nyan geusöm lé Sufyan Suri. Watée trok jamé u rumoh gobnyan, geujak mita ija-ija barang kapeue, geujak tôb nyang rinyah ie nyan. Geutampong lé Sufyan Suri, neupeuduek tima, nyan ie nyang meutép-tép, ie WC gob, ie WC kafé lam kon Islam. Neutampong, neupeuduek tima, tima tuha, nyan keukeunan rhot. Rhot, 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 bacut-bacut. Kon siuroe ka meuthot. Bak saboh uroe, Yahudi nyan sakét. Kareuna neukalon lé Sufyan Suri na teutangga gobnyan hana deuh-deuh ka padum uroe, geutanyong bak ureuëng laén, "Hai, nyang tinggai i ateueh kama lôn nyoe ho hana deuh-deuh, peue ka iminah rumoh?" Geujaweueb lé ureuëng, "Kon Aba Abdullah, na geuh i ateueh." "Man pakon hana geutreun?" "Gobnyan kurang sehat." Weueh até keu Sufyan Suri. Gobnyan, saboh lé Sufyan Suri nyan, hai wali Allah. Nan gobnyan geuabadikan rab rata kitab. Orang hebat, budi luhur. Neubeudôh Sufyan Suri neujak mita makanan ala kadar, geuék keudéh watée geutôk-tôk pintoe, geukalon Yahudi nyan teungoh dalam keadaan meuriang brat. Lheueh neubi ubat, neubi makanan, geupeulimbot lé Hasan Basri, lé Sufyan Suri, neutreun. Man geubantu kafé gobnyan, kafé saboh sagoe. Sosial itu lain cerita. Meukleh-meukleh geutanyoe, bék bangkakan awak gampông droe ka hana peugah haba. Bék tanyoe bangkat tapike nyan awak gampông gob kan syara tanyoe ka hana peureumeun. Islam kan lagée nyan nyak geuajari geutanyoe. Sufyan Suri bunoe tapeugah, tiba-tiba lheueh geujak tulông Yahudi sakét, hana treb keumudian, Sufyan Suri nyang sakét. Ikalon lé Yahudi Sufyan Suri hana deuh-deuh, itanyong, "Hai, nyang tinggai iyup-iyup kama lôn nyoe ho ka hana geuteubiet-teubiet, até ka puléh jih?" Ipeugah lé ureuëng laén, "Nyang kamoe teupeue beliau dalam keadaan kurang sehat. Nyoe ka hana geuteubiet ka lhée uroe." Ibeudôh Yahudi nyan ijak balah saweue. Itôk-tôk pintoe, ibuka pintoe, lheueh geubi idin tamong, tamong treuk. Hana iteupeue lé Yahudi, hana ingieng bak sagoe. Lheueh iduek ngon Sufyan Suri siat, peugah-peugah haba, ijok makanan ala kadar, boh-boh kayée nyan, haleue. Ha, kon ijak jok sie, kon ijak jok makanan hareuem. Dudoe barô ikalon lé Yahudi, bak sagoe rumoh, bak sagoe kama Sufyan Suri, ka rinyah, ka meusiseuk, ka liék, ka khém. Ijeungeuk treuk keudéh watée, nyang bahwa sumber ie nyang rhot dalam kama nyoe adalah ie kotoran nyang na dalam kama jih. Iduek ateueh seumén, iwa teuôt Sufyan Suri dilakée meuáh sebesar-besarnya. Itanyong, "Hai Teungku, nyan ie nyan dari pane?" "Ata dari ateueh," geupeugah. "Man dari kama soe po?" "Pat soe po na bintéh," geupeugah. Kon Sufyan Suri geuteupeue kata kama jih. Meunyoe geutanyoe nyan bijéh-bijéh kata teukeub na kateupeue. Nyan meunyoe geutanyoe tiréh ie rhot ateueh kasô geutanyoe. Lheueh tacok kasô jih, jih han teubiet. Nyan ban akai teuh, ie ateueh Yahudi bacut. Yahudi, Yahudi jih. Nyan bék brok-brok lé akai. Akai bék akai brok. Geutanyong, "Man pakon hana neupeugah-peugah?" Pakon hana neupeugah lé droeneuh nyang bahwa WC lôn ka cirek? Geujaweueb lé Sufyan Suri, "Bukan aku yang baik, agamakulah yang baik. Dalam Islam, neupeugah dalam agama kamoe, geuyue tanggong beban ureuëng laén, walaupun dia tidak sama agama dengan dirimu. Dalam kehidupan kamoe, Nabi kamoe, Al-Quran, Allah geuarahkan kamoe geuyue bantu kehidupan ureuëng susah. Meunyoe lôn jak peugah bak droeneuh nyang bahwa WC droeneuh ka tireh, nyai droeneuh susah neuh, neupeugét kadang hana ngon neupeugét, tapi hana mengganggu-mengganggu that. Kalau lôn peuduek tima nyoe pat, meunyoe ka brat-brat that basah, lôn lhab ngon ija brok, hana peue-peue, aman. Droeneuh jiran lôn geupeugah. Kesusahan droeneuh juga kesusahan lôn." Ikheun lé Yahudi, "Sungguh baik budi pekertimu." Geujaweueb lé Sufyan Suri, "Bukan saya yang baik, tapi agama sayalah yang membuat saya begini." Na ka teupeue keujadian nyoe? Man saboh rumoh, Yahudi nyan ijak cok aneuëk-aneuëk di ateueh, ijak cok peurumoh-peurumoh, ipeutreun u yup, iyue peutamong droe dalam Islam melalui Sufyan Suri. Masya Allah. Karena budi, karena akhlak.